tini salo norok je guti thungai success ngarok obo tini salo osukai thungnai abo no sabano ar je house thungai success wngnai rok borok please comment khai sadi norok success wngkha hwnkhe nairemia ni salo ang norokno je 8 house tei 3 house hingke 8 house fr tei sr success norok ang sajak fr tei sr thungdi norok success wngnai 5 tei 10 kai thungni hinui norok no sajak norok success wngya rok please comment kai sadi ar success wngnai rok comment kai sadi hingkai miapur ni salo norokno 8 house tei 3 house duita house mani je house thungui success wngnai rok norokno belai belai khe hambai hingkai je ani channel no subscribe khai like khainai ni rok no belai belai kheno hambai hingkai tini ni salo 2 tarik 6 mas 2023 o salni bagui norokno house tei house rinai tei goti rinai hingke aboni bisingo norok thumbnail o naimankhana norok no ang thumbnail o kisa show khairena amso norok thumbnail no bo kisa follow khlai di thumbnail no bo kisa follow khai norok thungbai jadi hingke ang tini salo norok no thumbnail o nari thumbnail o norok no ang rijak nari thumbnail o 3 house 8 house 1 house tinta house rijak je house hingke tei 1 house tei 2 ending dia rijak 1 ending 2 ending tei 4 ending hingke norok abono norok je house thungui tongnai rok norok omo haike thungui mano je 81 tei 82 tei 84 hingke tei kaisa 31 32 34 hingke ang to norokno video o already duita house rio hingke obo to extra norokno rimani hingke norokno je video rimani aboni bo thungdi hingke extra o kisa kom thungdi norok hingke naidi anoro 81 82 noho hingke no ending o bo 2 rijak hingke norok success wngkha tini fr o hingke 31 no मान khlaika hingke 86 hingke 86 bo tini ni salo second o success hingke norok sai mankhana je ani je guti busuk important guti norok no rui tong hingke norok jodi chajai tongkha hingke ani video no norok salborong no omo hai mani tongkha subscribe khai rijak di hingke tei bell icon o kaisa click khai norok notification manai khai hingke video no jodi chajai tongkha hingke like kaisa khlai ridi tei share khaina tapukdi hingke tabuk chwng thangmano 2 tarik ni norokno phone number rina thanai hingke puila je miapur o thungui guti loss ongnai rok please borok ni bagui norok tini salo 10 taka khe play khlai di miapur o 5 taka khe play khai loss ongnai rok 10 taka khe play khlai di hingke nokno ang guti rui mano hingke 84 kaisa norok play khai manai hingke 89 kaisa play khai manai 84 89 tarpore 98 48 tarpore 36 tarpore 63 29 29 92 naro abo note khaina di 22 hingke 30 35 tarpore 95 72 06 06 17 56 00 tarpore 68 29 16 tarpore 39 10 25 38 27 72 28 88 33 hingke aswngno je miapur loss onai rok please 10 rupees ke play khlai di norok ni tini success wngnai hingkai tari tini success ni yagai khana sala busuk kai thungnai abo norokno rui rwmano hingke ang miapur norokno video o sajak tongo tini salo je phano house in go success wngnai hinui hingke norok sajak hingke abo play khlai di anoro hingke actually anoro important guti only house guti simi se anoro important with liwan norok no 3 ya khe 4 bar success wngnai hingke aboni bagui norok maximum house no important khlai di anoni house no hingke tini salo ang
important house angkade abo last dia sanai nero video no skip khayawai nai tongdi ingkai important house last no sinor no rinai ingkai tabo nero no ang riwano je anaro je tinta 6ta house phayo 6ta house ni guti no bomo phaine abo ri neyano 7 house ang kaisa mangkha 7 house ni bising phaikanga 72 71 73 76 77 tai 79 ke abo no fix abo no phaiman hini angkha ko no sada kangkai play khlai ke 2 house bu mano abo ni man khai kangkai 2 house ni bising phaikangkai 21 20 bu chance tongo ke 22 bu chance tongo ingkai 28 bu chance tongo ulta oi phainani pa chance tongo 29 bu chance tongo ingkai tai kaisa 26 bu chance tongo ingkai abo na ani bahak tei fix ingkai norok sada kangkai abo play khlai ingkai tai kaisa ang haini hai mangkha 3 house ni bisingo nongno rirwano mia puran salo phayo 82 no man khlai kangkai 37 no 30 kaisa play khaine 36 86 no man khlai kangkai 31 o play khai mane 32 play khai mane ka thanai saptawa 22 phaijak gaun bagai 23 phaijak sorry gaun bagai 32 bo rinani chance dong ingkai 33 bo chance dong tamani ingkai pairing ni kongnani chance dong ingkai 34 bo chance dongo no 34 no play khai manai teisa 36 no play khai ka ani bakhak tei 3 house ni bisingo abo no fix norok sada kha play khai di ingkai 8 house abo ni man khlai kangkai 8 house ni bisingo no 81 koi mano 82 bo repeat koi mano 83 bo koi mano 84 bo koi mano tai double 8 bo koi mano khana rok sada khangka play khai tai ga 89 bo chance dongo abo sada khangka naro play khlai di abo no ani bagale fix ingkai tai kaisa house mangka ang 0 house ingkai 0 house ni bisingo norok no riwano double 0 final chance dongo 0 ek bo chance dongo ingkai 03 chance dongo tarpore 06 bo chance dongo 08 tai 09 ingkai norok sada khangka abo play khai di ani hisabo oron bo phainani chance dongo ingkai tai kaisa ang mangkha 6 house 6 house ni bisingo ang nongni bano 61 final chance dongo 62 actually onek bar phaika aipano ridiwano ke 63 chance dongo 64 bo chance dongo double 6 chance dongo 11 phaija 11 manphano koi ma tai 68 bo chance dongo abo no fix no sada khangkai play khlai di ingkai tabuk no ang last dio important house tai house dinai obon sikango noro kisa follow khlai di nari noro video no skip khayawoi pura video nai khangkai kaham nai tamoni bagai hingkai ani video go actually waste time kom ongoi tongo views pai tong কিন্তু views actually 4 থেকে 400 থেকে 500 views ongoi tongo কিন্তু tai ba ani views nango naro video no jodi naithok jagoi tong kai norok sadai tong kai norok nori mane common number mane tong kai please share khaina kaisa tapukti norok ni Facebook WhatsApp Instagram go norok share khai rijadi ingkai norok ni je ano share khai support khaine ro borok no belai hambai ingkai khanan salon ni bagai ang no house tai house rinai norok abono norok nai tongdi ingkai khana sala house jodi success ingka next time no success khaironai ei nong jekhan saptao 2 থেকে 3 bar ang no success khaironai house je house thungoi tongnai ro borong bagai onak profit ongoi tongo ingkai jodi house thungya rong bagai kisa loss ongoi mano janaro house no taya kati koti bo thungdi house bo thungdi jodi norok no ang single goti bai tongo kintu single goti riman jago man bai phairigo ayangka tola saka ongoi thango ingkai tini ang 3 mia pura ang 3 house no
target khlaimani 3 hours ni kuti norno rimani kintu 8 hours pai rika kono khaina krei abo to tame hinai aro je tit komani aboni mote sango engkai kokre ke tinini jorao jodi norok takphano subscribe kai angkai please subscribe khai ridi engkai tabuk nongna house rina thanai ang important house engkhate norokni bagoi ekdom important engkhane norok 3 tai 8 house 3 tai 8 house no norok important hinui thangui mano mia phoro ni jorao jodi 3 tai 8 house thangui mannai rok tini 5 taika kai thangdi 5 taika kai thangdi 5 taika kai thangdi 5 taika kai thangui norok jodi by chance phaya angka kai norok loss ongnai aboni bagui norok 5 taika kai thangdi hinui ang kok riwo norok jodi chajagui tong share khai ridi norok ni Facebook WhatsApp o engkai si ano support khaimani khlainai engkai si ang norok no next time no taibo kaham kai house ending rigui norok no success khairok mano tini bagui o video asung no malaya no next video o.